wa Chikhristu. Ndi pamene tikhale tikuona phunziro limeneli la umoyo wa Chikhristu, tikhala tikutsogozedwa ndi funso lonena kuti kodi ndinu wobadwadi mwatsopano? Ndiye zimene tikuyembekezera kunena kuti phunziro lathu likhoza kuyankha one ndiye kuti pali funso lonena kuti kodi tingadziwe bwanji kuti tili wobadwa mwatsopano, komanso kuti kodi pamakhala kusintha kwina kwake mu moyo wa munthu pamene iye wabadwa mwatsopano? Kodi kusintha kumeneko kumakhala kuonekera mu machitachita a munthuyo kapena ayi sachita monga mwatsopano? Kodi kusintha kumeneko kumakhala kwa kanthawi kochepa kokha kapena ndi kokhazikika pa munthu? So tiyambe ndi kuti kodi tingadziwe bwanji kuti tili wobadwa mwatsopano. Tikawerenga 2 Akorinto chapter 5 verse 17 kukalekera 18. 2 Akorinto chapter 5 verse 17 kukalekera 18, Bible likuti chifukwa chache ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ali wolengedwa wa zinthu zakale zapita, taonani zakhala zatsopano. Verse 18, koma zinthu kwa Mulungu amene adatiyanjanitsa kwa iye yekha mwa Yesu Khristu, atipatsa wachiyanjanitso. So tiwonanena kuti Bible fotokoza onena kuti ngati munthu ali mwa Khristu Yesu ali wolengedwa watsopano, zakale zapita, ndipo akuti taonani zakhala zatsopano. Ndi mmene Bible likufotokozeramu zikusonyeza kunena kuti munthu akakhala kuti ali mwa Khristu Yesu amakhala wolengedwa watsopano kapena amakhala munthu watsopano, ndipo akunena kuti zimene amachita kalekale akunena kuti sizithekanso kapena kuti amachita zinthu zatsopano zimene zimachitika kalekale sizichitikanso, chifukwa munthuyo ali wolengedwa watsopano ndipo zakale zapita. Ndipo tili ndi zitsanzo zingapo zimene tikhoza kuziona mwachitsanzo. Takhala tikuonapo anthu akuchita mchitidwe wa mathanyula, komano atakumana ndi Yesu taonapo anthu akubwera poyera ndi kufotokoza kunena kuti pakali pano sachitanso zimenezoyi, pakali pano sachitanso. Padalinso mkulu wina amene adali nthawi zonse anali addicted, kapena kunena kuti adali muchipsinjo chimene amakanika kunena kuti akhoza kumangokhala osasewera njuga. I think njuga tikuidziwa. So munthu amene ndithu pafupifupi nthawi zonse amakhala ali muzochitika zimenezi, nthawi zonse, nthawi ina iliyonse akakhala kuntchito, kaya achokako kuntchito abwera ku nyumba, nthawi ina iliyonse amakhala ali mmachitachita a njuga. Komano idafika nthawi ina imene adakumana ndi Yesu, ndipo atakumana ndi Yesu zidapezeka kunena kuti kuchokera pamenepo moyo wake udakhala osinthika, ndipo adabwera poyera ndi kufotokoza kuti mmene unalili moyo wake mbuyo ndi mmene zinthu zilili pakali pano nzosiyana kwambiri. Kutanthauza kunena kuti monga Bible likufotokozera kuti ngati munthu ali mwa Khristu Yesu ali wolengedwa watsopano ndipo zakale zapita. Tikawerenganso 2 Akorinto chapter 13
2 Korinto chapter 13 verse 5 Bible lofotokoza kunena kuti dziyeseni nokha ngati muli mchikhulupiriro. Dziyeseni nokha ngati muli mchikhulupiriro. Dzitsimikizireni nokha kapena simudazindikira kodi za inu nokha kuti Yesu Khristu ali mwa inu? Mukhala opanda kutsimikizira. So 2 Korinto chapter 13 verse 5 Bible lufotokoza kunena kuti dziyeseni nokha ngati muli mchikhulupiriro, kutanthauza kunena kuti munthu ngati umakhulupirira Yesu, ngati munthu uli mwa Khristu Yesu, ukuyenera kukhala ndi chitsimikizo pa iwe wekha. Ukuyenera kukhala otsimikizika pa iwe wekha. Ukakhala ngati munthu ukuyenera kumatsimikizira ndi kukhala mchikhulupiriro kuti ndithu Khristu ali mwa ine, kapena kuti ndili ndi Khristu. Chifukwa chonena kuti ngati munthu sungadzitsimikizire pa iwe wekha, zikutanthauza kunena kuti ndiye kuti suli mchikhulupiriro. Ngati pa iwe wekha sungakhale ndi chitsimikizo kunena kuti Khristu ali mwa ine, ndiye kuti suli mchikhulupiriro. Koma Bible lofotokoza kunena kuti munthu tikuyenera tidziyese tokha ngati tili mchikhulupiriro. Kutanthauza kuti moyo wa Chikhristu, ngati tikuyenda ndi Khristu, tikuyenera khala anthu amene tikuyenera kunena kuti tidzitsimikizire tokha ndi kukhala ndi chitsimikizo kunena kuti Khristu ali nafe. Tikawerenganso 1 Yohane chapter 3 verse 18 kukalekera 21 Bible lofotokoza kunena kuti tianatanga tisakonde ndi mawu kapena ndi lilime, komatu ndi kuchita ndi choonadi. Umo tidzazindikira kuti tili wochokera mu choonadi, ndipo tidzakhazikitsa mitima yathu pamaso pake. Mmene monse mtima wathu utitsutsa chifukwa cha Mulungu, chifukwa Mulungu ali wamkulu woposa mitima yathu, nazindikira zinthu zonse. Verse 21 Okondedwa, mtima wathu ukapanda kutitsutsa tili nako kulimbika mtima mwa Mulungu. Ingakhale Yohane akufotokozanso chimodzimodzi kuti munthu ukakhala unena kuti uli mwa Khristu Yesu, kapena kuti ukuyenda mu moyo wa Chikhristu, ndithu umakhala ndi kutsimikizika, umakhala ndi kulimbika mtima, ndipo umakhala munthu amene sukumva kutsutsika kwina kulikonse kapena kudzikayikira. Zimene zikutanthauza kunena kuti ndithu munthu akakhala kunena kuti akuyenda ndi Yesu Khristu, kapena kunena kuti wabadwa mwatsopano, zimenezi zimamuchitikira m'moyo mwake. Kuyambira kumoyo, kapena kunena kuti munthu yense, thupi, moyo, ingakhale mzimu, ndithu zimakhala chimodzimodzi. Tikawerenga pa 1 Tesalonika chapter 5 verse 23 Bible lofotokoza kunena kuti ndipo Mulungu wamtendere yekha ayeretse inu konsekonse, ndipo mzimu wanu ndi moyo wanu ndi thupi lanu zisungidwe zamphumphu zopanda chilema pakudza kwake kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Kutanthauza nena kuti ndithu thupi, moyo, ingakhale ndi mzimu. Bible lufotokoza nena kuti Paulo nthawi imene amafotokozera akhristu aku Atesalonika kuti ndithu Mulungu wamtendere yekha ayeretse inu konsekonse mbali zonse za inu. Kutanthauza nena kuti ndithu munthu we umakhala munthu watsopano. Marko chapter 12 verse 30 Marko chapter 12 verse 30 Bible lufotokoza nena kuti ndipo udzikonda Ambuye Mulungu wako
ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu yako yonse. Ili ndi lamulo loyamba, kutanthauza onena kuti pamakhala kuti china yake chachitika mwa iweyo, ndi kuti iweyo munthu yense automatically kapena onena kuti mwachidziwikire ngati uli mwa Khristu Yesu, ndi kuti oyambirira mmoyo mwako amakhala Yesu, kapena oyambirira amene akuyenera kuti azikhala pa moyo wako akuyenera kukhala Mulungu okhala kumwamba, ndi kuti udzimukonda ndi mtima wako wonse, ndi mphamvu zako zonse, ndi nzeru zako zonse. Tikawerenga, mukumbukire onena kuti tikawerenga Genesis chapter 2 verse 7, Bible limafotokoza onena kuti ndipo Yehova Mulungu anaumba munthu ndi dothi lapansi, nawuzira mpweya wamoyo mphuno mwace, munthuyo nakhala wamoyo. So tikuona onena kuti pali dongo kapena kuti dothi, tikuona mpweya. Tikawerenga mavesi ena ngati Yobu chapter 27 verse 3 komanso Masalimo, tiona onena kuti mpweya ndi chimozimozi mzimu. So tikuonapo dothi limene lili ngati thupi, mpweya ngati mzimu. Ndipo mpweya tikuona onena kuti ndi wamoyo, ndi kumene ukupereka moyo, chifukwa munthuyo dongo ndi mzimu kapena kuti dongo ndi mpweya. Mpweya tikuona kuti ndi wamoyo, ukumpanga munthu kukhala wamoyo. So thupi, moyo ndi mzimu, Bible likufotokoza onena kuti Mulungu ayeresa kapena onena kuti akuyenera atiyerese kapena akuyenera kuti amuyerese munthu konse konse. Machitidwe chapter 2 verse 41, Bible likufotokoza onena kuti pamenepo iwo amene adalandira mawu ake mokondwera anabatizidwa, ndipo adaonjezeka tsiku lomwelo anthu ngati 3,000. So tikuona onena kuti anthu amene adamulandira Yesu, anthu amoyo, tsiku limeneli kapena onena kuti mu chochitika ichi kuchoka pa tsiku la Pentekosto, akunena kuti anthu okwana 30 kapena onena kuti 3,000, 3,000, miyoyo 3,000 idatembenuka kapena onena kuti idaonjezekera kumpingo. Miyoyo yokwana 3,000 idaonjezekera kumpingo. Tikawerenganso Agalatia chapter 5 verse 16 kulekera 17, Bible lifotokoza onena kuti koma ine, Agalatia chapter 5 verse 16 kukalekera 17, Bible onena kuti koma ine ndinena muyendeyende ndi mzimu, ndipo musafitse chilakolako cha thupi, pakuti thupi lilakalaka potsutsana naye mzimu, ndi mzimu potsutsana nalo thupi, pakuti izi sizilingana, kuti zinthu zimene muzifuna musazichite. So ngakhale Paulo akufotokoza onena kuti koma muyendeyende ndi mzimu. Ndifake tikawerenga pa Aroma chapter 8 verse 9, Bible ifotokoza onena kuti komatu simuli mthupi ayi, kutanthauza kuti munthu amene wabadwa mwatsopano sachita zofuna kapena kuti sakhala ofoka ku zofuna za thupi. Bible ifotokoza kuti koma simuli mthupi ayi koma mzimu, koma Mulungu ali mwa inu. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu Yesu, sali wake wa Khristu Yesu, kutanthauza onena kuti mmene akuti komatu mzimu, kuti musakwaniritse kuchita zofuna za thupi. Verse 24, Bible ifotokoza onena kuti koma iwo a Khristu adapachika thupi
ndi zokhumba zake ndi zilakolako zake. Ndi moyo ndi mzimu, ndi mzimunso tiyende. Nanga omwe sali akhristu zilakolako za thupi amapachikanso? Now tikapita pa Aroma 5 kuyambira Aroma chapter 8 kuyambira verse 5 kukalekera 8, Bible fotokoza kuti pakuti iwo amene ali monga mwathupi asamalira zinthu za thupi, koma iwo amene ali monga mwa mzimu asamalira zinthu za mzimu. Pakuti chisamaliro cha thupi chili imfa, koma chisamaliro cha mzimu chili moyo ndi mtendere. Chifukwa chisamaliro cha thupi chidana ndi Mulungu, pakuti sichigonja kuchilamulo cha Mulungu, pakuti sichikhoza kutero. Ndipo iwo amene ali mthupi sangathe kukondweresa Mulungu. So tikuona onena kuti ndithu munthu amene ali kuthupi akuti nkosatheka kuti amukondwerese Mulungu. Ndifake Paulo akunena kuti muyendeyende ndi mzimu. Ndipo monga kufotokozera pa verse 9 pa Roma chapter 8 pa kunaonena kuti ngati munthu alibe mzimu wa Khristu sali wake wa Khristu. Tanthauza kuti pamenepo ndi kuti pali magawo awiri osiyana. Ngati munthu sali mwa Khristu Yesu, ngati munthu sakuyenda motsogozedwa ndi mzimu wa Khristu, pamenepo zikutanthauza onena kuti ndithu nkosatheka kuchita zimene zili zomkondweresa Mulungu okhala kumwamba. Monga Bible ukufotokozera pa Galatia 5 verse 24 kuti koma iwo akhristu adapachika thupi ndi zokhumba zake ndi zilakolako zake. Kutanthauza kuti amene ali mwa Khristu Yesu, monga Bible ukufotokozera, ati adapachika. Kutanthauza onena kuti izi zilakolako kapena kuti zakuthupizi sizingakhale ni mphamvu yogonjetsa izi zakuuzimu. Kutanthauza kunena kuti chofunika nchakuti tikathe kuyenda ndi mzimu wa Mulungu wokhala kumwamba. 1 Yohane chapter 2 verse 15 musakonde dziko lapansi kapena zinthu za mdziko lapansi. Ngati wina akonda dziko lapansi, chikondi cha Atate sichili mwa iye. So Bible fotokoza kuti musakonde dziko lapansi kapena zinthu za mdziko lapansi. Ngati wina akonda dziko lapansi, chikondi cha Atate sichili mwa iye. Kutanthauza onena kuti munthu ngati akukonda za dziko lapansi akuchita zofuna za thupi. Ndiye kuti monga taonera muja kuti sizingathe kukondweresa Mulungu, Bible fotokoza kuti chikondi cha Atate sichili mwa iye. Pakuti chilichonse cha mdziko lapansi, verse 16, pakuti china chilichonse cha mdziko lapansi, chilakolako cha thupi ndi chilakolako cha maso, mayitanidwe amoyo, sizichokera kwa Atate koma ku dziko lapansi. So zina zili zonse zimene kandi zimene taona zosiyana-siyana zimene timachita, zimene timakhala kuti tikukwanirisa zilakolako zathu, Bible fotokoza kuti zimenezo ndi za dziko lapansi ndipo sizichokera kwa Atate wathu. Aroma chapter 8 verse 13 kukalekera 14, Bible kuti pakuti ngati mukhala ndi moyo monga mwathupi mudzafa, koma ngati ndi mzimu mufesa zochita zake za thupi mudzakhala ndi moyo. Bible fotokoza kuti pakuti ngati mukhala ndi moyo monga mwathupi mudzafa, koma ngati ndi mzimu mufesa zochita zake za thupi mudzakhala ndi moyo. Pakuti onse amene atsogozedwa ndi mzimu wa Mulungu amenewo ali ana a Mulungu.
kutanthauza kuti munthu ngati akufuna kukhala ndi moyo koma monga mwa zilakolako zakuthupi, baibulo likufotokoza kunena kuti mphotho yake kapena kuti pamapeto pake ndi imfa. Koma ngati tingachite monga mwa mzimu tidzakhala ndi moyo. Kutanthauza kunena kuti baibulo kupanga summarize kunena kapena kuti likuwomba mkota nkunena kuti tikuyenera kutsogozedwa ndi mzimu wa Mulungu. Chifukwa tikasogozedwa ndi Mulungu tikhala ndi chizindikiriso kapena kunena kuti tizindikirika kuti ife ndife ana a Mulungu. Ana a Mulungu amadziwika chifukwa chani? Akutsogozedwa ndi mzimu wa Mulungu kapena kuti ali ndi mzimu wa Mulungu. Chimenecho ndi chimene chingatisiyanise ife ndi ana a dziko lapansi. Aroma chapter 6 verse 5 kukalekera 7 Bible unena kuti pakuti ngati ife tinakhala olumikizana ndi iye mchifanizidwe cha imfa yace, koteronso tidzakhala mchifanizidwe cha kuuka kwace. Podziwa ichi kuti umunthu wathu wakale udapachikidwa pamodzi ndi iye kuti thupiro la uchimo likawonongedwe, kuti ife tisakhalenso akapolo a uchimo, pakuti iye anafa anamasulidwa ku uchimo. So Bible likufotokoza momveka bwino kunena kuti ifeyo tidalumikizana ndi Yesu Khristu ndi mzimu wa Yesu Khristu kupyolera mu chifanizidwe cha imfa yake. Chifanizidwe cha imfa yake tikudziwa okondedwa kunena kuti ndi ubatizo umene kwa ife tiona onena kuti monga Yesu adamuuza Nikodemo kuti ukuyenera ukabadwe mwa madzi ndi mzimu, nkomwe Yohani adalankhula kunena kuti ine ndikubatizani ndi madzi koma iye amene akudza adzakubatizani ndi mzimu woyera. So nthawi zambiri ndimakonda kufotokoza kunena kuti chimene chimachitika munthu akamakhala kubatizidwa ndi madzi zimene zimakhala nzoonekera kunja kuno, Bible ifotokoza kuti chifanizidwe cha imfa yake kuti tikamanyikidwa ndi kuvulidwa. Ndiye ndimakonda kufotokoza kunena kuti munthu amene akubatizidwa ngati wabadwa mwatsopano, choyambirira kuchitika chimene chikhale ichi chobatizidwa mu mzimu, zimene zimakhala kuti palibe amene akudziwa ndi munthuyo ndi Yesu Khristu. Ndipo zotsatira kapena kuti chachiwiri chimene chikhoza kuchitika ndiko physically kuti even yena akhoza kuchitira umboni kunena kuti munthuyu wabadwadi mwatsopano kapena kunena kuti wafa ndi kuuka ndi Yesu Khristu kupyolera mu chifanizidwe cha ubatizo. Ndiye Bible ifotokoza kunena kuti zikachitika zimene zizi, thupi limene lili la uchimo lija limawonongedwa kapena kunena kuti likuyenera kuti liwonongedwe, monga akutifotokozera kuti Yesuyu atafa atauka adauka ogonjetsa ndipo thupi la uchimo lija lidawonongedwa. 1 Korinto chapter 5 verse 5 Bible ifotokoza kunena kuti kumpereka iye ochita chotere kwa Satana kuti liwonongedwe thupi, kuti mzimu upulumutsidwe m'tsiku la Ambuye Yesu. So okondedwa, muona onena kuti Bible likutionesera bwino kunena kuti munthu akakhala onena kuti wabadwa mwatsopano, munthu amayenera kuti akhale ndi chitsimikizo pa yekha. Komanso tikuona onena kuti pamayenera kunena kuti monga Bible likufotokozera kunena kuti munthu amakhala onena kuti sakuchita zofuna zakuthupi kapena zilakolako zakuthupi, koma amachita monga motsogozedwa ndi mzimu woyera, monga mwachifuniro cha Mulungu. Ndipo munthuyu sakhalanso munthu kapena kuti mwana
wa ku dziko lapansi, koma amakhala mwana wa Mulungu, amalandira chizindikiriso kunena kuti iyeyo ndi mwana wa Mulungu. Agalatiya 5 verse 19 kufikira 21 Bible ifotokoza zonena kuti ndipo ntchito za thupi zionekera, ndizo chigololo, chiwerewere, chodetsa, kukhumba zonyansa, kupembedza mafano, ufiti, madano, ndewu, kaduka, zopsa mtima, zotetana, magawo, mipatuko, njiru, kupha, kuledzera, mchezo ndi zina zotere, zimene ndikuchenjezani nazo monga ndachita, kuti iwo akuchita zinthu zotere sadzalowa ufumu wa Mulungu. Tinawerenga verse limene limafotokoza zonena kuti munthu akakhala kuti akuchita monga mwakuthupi, munthu akakhala kuti sakutsogozedwa ndi Mzimu wa Mulungu, akuti chotsatira chake ndi imfa. Chifukwa apa Paulo akupitirizabe kufotokoza zonena kuti muonanena kuti izi ndi zimene zimaonekera munthu akakhala onena kuti ali kuthupi, munthu akakhala onena kuti sadafe ndi kuuka ndi Yesu Khristu. Nde izi ndi zimene munthu amaonetsera. Muonanena kuti pali zinthu zosiyanasiyana zimene munthu amaonetsera akakhala ali kuthupi. Nde Paulo anena kuti zimenezi ngati anthu ali mu zimenezi zimene ndi zotsatira za chimene ali, Bible ifotokoza zonena kuti sadzalowa ufumu wa Mulungu. Chifukwa Yesu adamusimikizira Nikodemo kunena kuti ngati munthu sangabadwe mwatsopano, olo zitavuta bwanji sizingatheke kukalowa mu ufumu wa Mulungu. Chifukwa munthuyo umakhala onena kuti ukuchita monga mwa zofuna za thupi. Chifukwa tikawerenga Yohane chapter 3 verse 6 Bible ifotokoza zonena kuti chobadwa mthupi chikhala mthupi, ndipo chobadwa mwa Mzimu chikhala mu Mzimu. Sizingatheke kunena kuti ngati munthu sudabadwe mwatsopano ukathe kuchita za kuzimu. Monga Yesu akhala kufotokozera ingakhale Paulo kuti sizingatheke mtengo wa mango kubereka apozi. Ndi kuti anthu akhoza kudabwa kuti kodi zikukhala bwanji. Ndifake Bible likufotokoza kunena kuti pa Agalatiya 5 verse 16 kuti koma ine ndinena muyendeyende ndi Mzimu ndipo musafe cha thupi. Verse 17 pakuti thupi lilakalaka potsutsana naye Mzimu, ndi Mzimu potsutsana nalo thupi, pakuti izi sizilingana. Zimene muzifuna musazichite. Mkomwe Ezekiel chapter 36 verse 26 ndi 27. Ezekiel 36 verse 26 ndi 27 Bible ifotokoza zonena kuti ndipo ndidzakupatsani mtima watsopano, ndipo kulonga mkati mwanu mzimu watsopano, ndipo ndidzachotsa mtima wamwala mthupi, ndikukupatsani mtima wa mnofu, ndipo ndidzayika mzimu wanga mkati mwanu, ndikukuyendetsani m'malemba anga, ndipo mudzasunga maweruzo anga ndi kuwachita. So muona kuti Mulungu wakumwamba izi adazikiratu, chidayikikiratu kunena kuti munthu akakhala onena kuti wafa ndi kuuka ndi Yesu Khristu, Bible ifotokoza zonena kuti munthuyo amalandira kapena onena kuti amampatsa mtima watsopano, ndi kulonga mkati mwache munthuyo mzimu watsopano. Namva kwa anthu ena akunena kuti ifetu moyo wa Chikhristu kapena onena kuti zambiri zidzasinthika kapena kuti zidzaoneka Yesu akamazaonekera m'mitambo. Nkomwe Bible lomwelo likutifotokozera onena kuti kuzamveka mawu kuti oyipa akhale chipire ndipo olungama apitize kuchita zolungama. Zimene zikutanthauza kuti ngati munthu
ali olungama zikuyenera kuti kulungamako sikuzachitika Yesu akamazabwera iyayi, koma munthuyo akhala kunena kuti ingakhale Yesu asanabwere munthuyo azakhala kunena kuti ndi wolungama pamaso pa Mulungu. So Baibulo fotokoza kuti munthu akabadwa mwatsopano amalandira mzimu watsopano ndi kukhala ndi mzimu ingakhale mtima watsopano, kutanthauza kuti munthuyo sakhala chimodzimodzi. Monga tinaonera vesi yoyambira kuti ngati munthu ali mwa Khristu Yesu ali wolengedwa watsopano, zakale zapita ndipo kuti taonani zakhala zatsopano. Aroma chapter 6 verse 6 Bible fotokoza kuti podziwa ichi kuti umunthu wathu wakale udapachikidwa pamodzi ndi iye. Aroma chapter 6 verse 6 podziwa ichi kuti umunthu wathu wakale udapachikidwa pamodzi ndi iye kuti thupi la uchimo likawonongedwe, kuti ife tisakhalenso akapolo a uchimo, tisachite zofuna za uchimo kapena zofuna za tchimo. Yesu ingakhale Paulo nkhani imene adayifotokoza bwino kwambiri kuti yense amene amachita tchimo amakhala kapolo wa tchimo. Monga timaonera kunena kuti munthu akakhala onena kuti ndi kapolo sachita zimene akuganiza, amachita zimene abwana ake akufuna. Ana a Israeli ali ku Igupto samachita zimene amafuna, amachita zimene akulamulidwa kuti achite. Nchimozimozi kunena kuti podziwa ichi kuti umunthu wathu wakale udapachikidwa pamodzi ndi iye kuti thupi la uchimo likawonongedwe, kuti ife tisakhalenso akapolo a uchimo koma tikathe kuchita monga mwa chifuniro cha Mulungu. Aroma chapter 6 verse 4 Bible fotokoza kuti chifukwa chache tidayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo kulowa muimfa, kuti monga Khristu adaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero wa Atate, chotero ifenso tikayende mmoyo watsopano. Kutanthauza ndithu monga ngati tidayikidwa m'manda ndi Yesu Khristu ndetauka. Bible fotokoza onena kuti kuyambira pamenepo Bible fotokoza onena kuti timayamba kuyenda moyo watsopano osatinso wakale uja. Efeso chapter 4 verse 22 kukalekera 24 kuti muvule kunena za makhalidwe anu woyamba a munthu wakale wovunda otsata zilakolako za chinyengo, koma kuti mukonzeke mukhale atsopano mu mzimu wa mtima wanu. Verse 24 ndipo muvale munthu watsopano amene analengedwa monga mwa Mulungu, chilungamo ndi mchiyero cha choonadi. So Bible likufotokoza momveka bwino kuti umunthu wathu wakale uja, munthu wakale uja, munthu ngati wabadwa mwatsopano nde kuti akuyenera avule, asakhalenso mmene analili wakale, kapena kuti sizikuyenera kuti zichitike kuti munthu akuyenera akhalenso monga mwakale, koma akunena kuti akuyenera kuvala chilungamo, kapena anena kuti kukhala munthu watsopano, kuvala chiyero ingakhale choonadi cha Mulungu okhala kumwamba. Akolose 3 verse 5 Akolose chapter 3 verse 5 kukalekera 8 Bible fotokoza onena kuti chifukwa chache fetsani ziwalozo zili pa dziko. Chifukwa chache fetsani ziwalozo zili za pa dziko, chiwerewere, chidetso, chifunitso cha manyazi, chilakolako choyipa ndi chisiriro chimene chili kupembedza mafano. Chifukwa cha zinthu izi zomwe umadza mkwiyo, chifukwa cha zinthu izi zomwe umadza mkwiyo wa Mulungu pa ana akusamvera, zimene
mudayendamo inunso kale pamene mudakhala ndi moyo wanu m'menemo, koma tsopano mudataya inunso zonse: mkwiyo, kupsa mtima, dumbo, mwano, zonyansa zotuluka mkamwa mwanu. Kutanthauza kunena kuti ndithu munthu ukuyenera kukhala, kapena kuti munthu akuyenera kukhala wochita zosiyana ndi zimene amachita. Ndipo zimenezi ngati munthu sangadzitsimikizire pa iye yekha, kapena kuti sangayende mu njira imene iyi, akuyenera kuzikayikira kunena kuti kodi kumapeto kwake chidzachitike nchani. Fama Bible ofotokoza kuti amene akuchita zimenezi, kapena kuti munthu akamakhala ndi ganizo onena kuti ngati wabadwa mwatsopano akhoza kumachitanso mmene amachitira kalekale, ndiye kuti mwina zikhoza kutanthauza onena kuti tanthauzo la kubadwa mwatsopano mwina silidamvetsetseke bwinobwino kwa iye. Chifukwa kutengera ndi mmene Bible likufotokoza momveka bwino kunena kuti munthu akakhala kunena kuti wafa ndi kuuka, amachita kapena kuti amayenda mu njira imene ili yotsutsana ndi umoyo wake wakale. Luka chapter 6 verse 43 kulekera 45, Bible ifotokoza kuti pakuti palibe mtengo wabwino, kapena kuti palibe mtengo wabwino. Luka chapter 6 verse 43 kukalekera 45. Luka chapter 6 verse 43 kukalekera 45, Bible ifotokoza kuti pakuti palibe mtengo wabwino upatsa zipatso zovunda. Palibe mtengo wabwino upatsa zipatso zovunda, kapenanso mtengo woyipa upatsa zipatso zabwino. Pakuti mtengo uliwonse uzindikirika ndi chipatso chache. Pakuti anthu satchera nkhuyu pa minga, kapena pa mtungwi samatchera mphesa. Munthu wabwino atulutsa zabwino mchuma chokoma cha mtima wake, ndi munthu woyipa atulutsa zoyipa mchoyipa chache. Pakuti mkamwa mwa munthu mungoyankhula mwakuchuluka kwa mtima wake. Mwa njira ina, zimene timaonesa ndi zimene tili mkatimu. Ngati munthu ali kuthupi, Bible likufotokoza momveka bwino kuti sizingatheke kunena kuti akondwerese Mulungu, sizingatheke kunena kuti achite chimene chili chifuniro cha Mulungu, sizingatheke kunena kuti achite zimene Mulungu wakumwamba akufuna. Chifukwa mtengo wina uliwonse wabwino subereka zipatso zovunda. Ndi chimodzimodzinso kunena kuti mtengo wabwino subereka kapena kuti mtengo woyipa, kapena kuti mtengo wovunda sizingatheke kunena kuti ubereke zipatso zabwino. Munthu aliyense amene sadabadwe mwatsopano, munthu aliyense amene sadafe ingakhale kuuka ndi Yesu Khristu, sizingatheke kunena kuti akathe kuchita zimenezo nzosatheka. Bible likutero. Mulungu wakumwamba akutiuza zimenezozo kunena kuti zimene timangoonetsera chimene ife tili. Akolose chapter 3 verse 9 kukalekera 10. Akolose chapter 3 verse 9 kukalekera 10. Musamanamizana wina ndi nzache, popeza mudavula munthu wakale pamodzi ndi ntchito zake. Kutanthauza onena kuti munthu wakale adali ndi machitachita ake, monga Bible lafotokozera kuti munthu amaonesera zimene zili mu mtima mwake. Akuti popeza mudavula munthu wakale pamodzi ndi ntchito zake, kutanthauza kuti munthu wakale ali ndi ntchito zake. Munthunso watsopano amaonesera zipatso zimene zili ntchito zatsopano. Munthu amene ali wobadwa mwatsopano sindikuyembekezera ngati akhoza kumakhala okondwera ndi zimene amachita kale, sindikukhulupirira. Koma Bible likufotokoza kuti zimenezo sizingatheke, ndipo munthuyo amayenda mu njira yatsopano kupita chitsogolo osabwereranso mbuyo.
verse 10 Bible fotokoza kuti ndipo mudavala munthu watsopano amene ali wokonzeka mnzeru mwachifaniziro cha iye adamulenga iye. So ndiye kuti Bible fotokoza kuti tidavala munthu watsopano amene ali wokonzeka munzeru mwachifaniziro cha iye amene adamulenga. Mmene ndiye kuti apa tikuyenda monga mwachifanizo kapena kuti mwachifaniziro kapena monga mwa chifuniro cha iye amene adatilenga amene ali mungokhala kumwamba. Akolose 3 verse 12 kukalekera 14 Bible fotokoza kuti Akolose chapter 3 verse 12 kukalekera 14 Bible fotokoza kuti chifukwa chache valani monga osankhika a Mulungu, woyera mtima ndi wokondedwa, mtima wachifundo, kukoma mtima, kudzichepetsa chifatso, kuleza mtima, kulolerana wina ndi nzache, ndi kukhululukirana eni nokha ngati wina ali nacho chifukwa pa nzache, monganso Mkhristu adakhululukira inu, teroni inunso. Koma koposa izi zonse khalani nacho chikondano, ndicho chomangirira cha mtima wa ungwiro wonse. Kutanthauza kuti izi ndi zimene Paulo akufotokoza kuti munthu akakhala kuti akutsogozedwa ndi Mzimu wa Mulungu, munthu akakhala kuti wafa ndipo ali wamoyo ku uzimu, izi ndi zimene akuyenera kuti aziyendamo ndi kumachita. Palibe kusungira mangawa wina wake, palibe kupezeka kuti kapena kuti munthu amakhala oleza mtima, kukoma mtima. Izi ndi zimene zimaonekera chifukwa chinthucho chachitika mkati ndipo kunja kuno chimakhala ndi zipatso. Izo ndi zipatso zimene chinsinsi chake kapena kuti choyenera kuchitika ndicho kutani kodi kukhala ndi Mzimu Woyera, ingakhale kuyenda ndi Mzimu Woyera kapena kuti kuyenda motsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Akorinto chapter, nthawi zonse tili kusenzasenza mthupi kwake kwa Ambuye Yesu, kuti moyonso wa Yesu mwathu. Akorinto chapter 4 verse 10 nthawi zonse tili kusenzasenza thupi kufa kwake kwa Ambuye Yesu, kuti moyonso wa Yesu ukaonekere mthupi mwathu. Kutanthauza kuti ifeyo ngati anthu amene tili ofa kuthupi, Bible fotokoza kuti moyo wa Yesu Khristu ukuyenera kuti uonekere kwa ife. Anthu akuyenera kuti aone umoyo wa Yesu Khristu kwa ife. Ngati Yesu ali kuunika ndi Yesu ali mwa ife, Bible lofotokoza momveka bwino kunena kuti inu ndinu kuunika. Matthew chapter 5 verse 16 inu ndinu kuunika. Ngati Yesu ali kuunika ndi Yesu ali mwa ife, ifenso tikuyenera tikaonesera kuwala kumeneko kwa anthu onse, ndi kuti anthu akathe kuona kuti awa ndi ana a Mulungu. Nchifukwa even tikayambira pa verse 14 la Matthew chapter 5 kuyambira verse 14, Bible likufotokoza kuti ifeyo ndi mchere. Even tikayambira 12 kutanthauza kuti Bible imene inena kuti inu ndinu kuunika kwa dziko lapansi, mudzi wokhazikika pamwamba pa phiri sungathe kubisika. Kutanthauza kuti sizingatheke yayi. Ngati Mkhristu ali mwa iwe, ngati Mzimu wa Khristu ali mwa iwe, ngati Mzimu wa Khristu ali mwa munthu,
munthuyo amakhala kuunika, chifukwa Mkhristu ndi kuunika. Palibe munthu ayatsa nyali nayivundikira mbiya, koma amayika iyo pa choyikapo chache, ndipo imawunikira onse ali m'nyumbamo. Kutanthauza kunena kuti ngati munthu Mkhristu ali mwa iwe, ukuyena ukhale kuunika kwina kulikonse kumene ukhoza kukhala, pena paliponse pamene ukhoza kukhala. Akuti sizingatheke kunena kuti kuyatsa nyali kena nkuyivundikira kuti isawunikire, iya sizingatheke. Umayika malo pabwino kuti iwunikire m'nyumba monse. Kutanthauza kuti ifeyo zochitika zathu, zipatso kapena zintchito zimene tikuyena tionetse, zikuyena zikatisiyanitse, kapena kuti zikuyena zikakhale zopindulira anthu ena onse amene tili nawo, amene timakhala nawo. Chomwecho muwalitse inu kuunika kwanu pamaso pa anthu, kuti pakuona ntchito zanu zabwino alemekeze Atate wanu wakumwamba. Baibulo likufotokoza momveka bwino kuti tikuyenera tiwalitse kuunika kwathu pamaso pa wanthu, osati nyumba yayi. Sizingatheke kunena kuti munthu ukhoza mangonena kuti ndikudzidziwa ndekha kuti ndine wobadwa mwatsopano, zimene ukuchita nzosemphana ndi zimene ukulankhula. Ndikukhulupirira kuti moyo wa Chikhristu suli woteroyi. Kutanthauza kunena kuti ngati china chake chachitika mwa iwe, ngati china chake chikuchitika mwa iwe, ngati ukusogozedwa ndi Mzimu wa Mulungu, ndithu iwe umakhala kuunika kumene kumakhala kopindulira anthu ena aliwonse amene akuzungulira. Yohane chapter 15 verse 8, mwa ichi alemekezedwa Atate wanga, kuti mubale chipatso chambiri, ndipo mudzakhala ophunzira anga. Tikatero akunena kuti ndithu Atate wathu wakumwamba adzalemekezedwa kwambiri, chifukwa tikakhala kuti zimene zikuchitika nzosemphana ndi chifuniro cha Mulungu, amanyozeka Mulungu okhala kumwamba. Tito 2 verse 11 kulekera 14, Baibulo kuti pakuti chisomo cha Mulungu chimene chibweretsa chipulumutso chaonekera kwa anthu onse, ndi kutiphunzitsa ife kuti pokana chisapembedzo ndi zilakolako za dziko lapansi, tikhale ndi moyo m'dziko lino wodziretsa ndi wolungama ndi wopembedza. Verse 13, akulindira chiyembekezo chodala ndi maonekedwe a ulemerero wa Mulungu wamkulu ndi mpulumutsi wathu Mkhristu Yesu, amene anadzipereka yekha m'malo mwa ife kuti atiwombole ife ku zoyipa zonse, nakadziyeresa yekha anthu akhale ake apadera dera achangu pa ntchito zabwino. Kutanthauza kunena kuti palibe ubale pakati, kapena kuti palibe ubale pakati pa munthu amene walandira Yesu Khristu ndi kuchita zintchito zoyipa. Kodi kusintha kumeneko kumakhala kwa kanthawi kochepa kokha, kapena ndiko kokhazika mwa munthu? Yohane chapter 3 verse 9, Bible fotokoza kuti yense wobadwa kuchokera mwa Mulungu sachita tchimo, chifukwa mbewu yake ikhala mwa iye, ndipo sakhoza kuchimwa popeza wabadwa kuchokera mwa Mulungu. So kuyambira pamene munthu wamulandira Yesu kupita chitsogolo, chifukwa kuti mbewu imene ili mwa iwe, amene ali Yesu mwa iwe, chimene chidali chinsinsi, chimene chidabisika ndipo chidaonekera kwa ife, ndiko Khristu mwa ife, chimene chili chiyembekezo cha ulemerero. Akolose 1 verse 9, Bible fotokoza momveka bwino kunena kuti mbewu imene makhala mwa ife ndi imene imatisogolera kuchita zimene zili zolumikizana ndi chifuniro cha Mulungu. Chimodzimodzinso munthu akamakhala kuchita zoyipa, ni mbewu imene ili mwa iye, imene imakhala nena kuti ikuonetsera kunja
chimene iye ali kati. 1 Yohane chapter 3 verse 6 Bible lufotokozana kuti yense okhala mwa iye sachimwa, yense wakuchimwa sadamuona iye ndipo sadamudziwa iye. Bible lufotokoza momveka bwino chifukwa mbewu imene ili mwa ife, chilungamo chimene talandira sichochokera ku ntchito zimene ife timachita iyayi, koma ndicho chilungamo cha iye mwini. Ndipo chifukwa cha chimene adachichita potifera, ife tikulandira ndipo tikupumula mwa iye. Ndifake mupeza onena kuti munthu pakali pano amenera adzidziwa, ingakhale lero limene lili siku la Sabata, tikuyenera kumadziwa kuti kodi mpumulowu ndi mpumulo oti tisangochita izo ndi izo. Koma Bible lufotokoza momveka bwino kunena kuti munthu akuyenera azindikire onena kuti amapumula ingakhale osati ku zintchito zake, kuti ngati awachita chimenecho chikumpangisa kuti akhale olungama, koma amapumula fa mbewuyo kapena kuti chinthu chimenechi akuchilandira mwachikhulupiriro kuchokera mwa Mulungu. Ndipo Mulungu sakuwerengera mmene iwe ukhoza uchitira, chifukwa chonena kuti Mulungu akadayika standard imene kunena kuti ukuyenera uzichita kuti uzifika pa chilungamo. Muona nena kuti Bible idafotokoza nena kuti zikadakhala zotero ingakhale kholo lathu Abrahamu palibe chimene akadapeza. Komano Bible ifotokoza nena kuti Abrahamu adakhulupirira Mulungu ndipo kudayesedwa kwa iye chilungamo. 1 Yohane chapter 5 verse 18 kuwalekera 19 Bible ifotokoza nena kuti zalumpha ukalekera kupita kafika 21, tidziwe kuti yense wobadwa kuchokera mwa Mulungu sachimwa, koma iye wobadwa kuchokera mwa Mulungu adzisunga yekha, ndipo oyipayo sankhudza. 19 ndipo tidziwe kuti ife tili ochokera mwa Mulungu, ndipo dziko lonse lapansi ligona mwa oyipayo. Verse 21 ana dzisungeni nokha kupewa mafano. Amen. Masalimo 119 verse 1 and 3 Bible ifotokoza kuti odala angwiro mayendedwe awo akuyenda mchilamulo cha Yehova, inde sachita chosalungama, ayenda njira zace. Mungataonera konse kuja kunena kuti munthu amene ali mwa Khristu Yesu palibe kukondwera, sizitheka kuchita kapena kuti sizingatheke kunaonena kuti akondwere muzoyipa, amakhala akuchita zatsopano ndi kuyenda mwatsopano. Chifukwa chache palibe ubale umene ukhoza kukhalapo pakati pa choyipa ndi chabwino. Ngati pali malire chimozimozinso ngati munthu wafa ndi kuuka, Bible ifotokoza momveka bwino kuti amayenda monga mwa chifuniro cha Mulungu, amaonetsera zipatso za mbewu imene ili mkati mwake. 1 Petro chapter 1 verse 13 Bible ifotokoza nena kuti 1 Petro chapter 1 verse 13 Bible ifotokoza nena kuti mwaichi podzimanga mchiuno kunena za mtima wanu mukhale odzisunga nimwe yembekeze konse chisomo chili kutengedwa kudza nacho kwa inu mvumbuluso la Yesu Khristu, monga ana omvera osadzifanizitsanso ndi zilakolako zace, pokhala osadziwa inu, komatu monga iye wakuyitana inu ali woyera mtima, khalani inunso woyera mtima m'makhalidwe anu onse. Popeza kwalembedwa mudzikhala oyera mtima, pakuti ine ndili woyera mtima. Ndipo mukamuyitana ngati Atate, iye amene aweruza monga mwa ntchito ya yense, wopanda tsankho pakati pa anthu. Khalani ndi mantha nthawi ya chilendo chanu, podziwa kuti simunawomboledwa ndi zovunda, golide
ndi siliva, kusiyana nawo makhalidwe anu achabe ochokera kwa makolo anu, koma ndi mwazi wa mtengo wake wapatali monga mwa mwana wankhosa wopanda chilema ndi wopanda banga, ndiwo mwazi wa Khristu, amene adazindikirikatu asadakhazikike maziko a dziko lapansi, koma adaonetsedwa pa chitsiriziro cha nthawi, chifukwa cha inu amene mwa iye mukhulupirira Mulungu mwakuukitsa kwa iye kwa akufa ndi kumupatsa iye ulemerero, kotero kuti chikhulupiriro chanu ndi chiyembekezo chanu chikhale pa Mulungu. Verse 22, poona mwayeretsa moyo wanu pomvera choonadi mwa mzimu wa muchikondi choyera pa abale, mukondane kwenikweni ndi mnzache ndi mtima wangwiro, chifukwa ena amakonda koma pa zifukwa za iwo eni, kapena nena kuti anthu amakhoza kuchita zinthu zina zooneka zabwino koma ndi zolinga zosiyanasiyana zimene pamaso pa Mulungu zimakhala nena kuti ndi bodza kapena kuti si zenizeni, koma Baibulo apapo muona kuti munthu akakhalira kuchita ngati chipatso kapena kuti zotsatira zakuti ali ndi mbewu kapena kuti ali ndi mzimu wa Mulungu, izi zimakhala mbali imodzi ya khalidwe, ndipo timaonesera chithunzithunzi chenicheni kapena kuti khalidwe lenileni la Mulungu okhala kumwamba, wokhala wobadwa osati ni mbewu yofeka komatu yosalowa yosawola maka mwa mawu a Mulungu amoyo ndi okhalitsa. Tikumbukire kunena kuti tidayamba ndi vesi imene timafotokoza kunena kuti pa 2 Korinto chapter 5 verse 17 kukalekera 18, chifukwa chache ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano, zinthu zakale zapita, taonani zakhala zatsopano. 18, koma zinthu zonse zichokera kwa Mulungu amene anatiyanjanitsa kwa iye yekha mwa Yesu Khristu natipatsa utumiki wa chiyanjanitso. Okondedwa, muona nena kuti ngati munthu ali mwa Khristu Yesu ali wolengedwa watsopano, zakale zapita, munthuyo sakhalanso monga mwa mmene analili. Kufika pamenepa timalize motere 1 Thessaloniki chapter 5 verse 23, ndipo Mulungu wamtendere yekha ayeretse inu konsekonse, ndipo mzimu wanu ndi moyo wanu ndi thupi lanu zisungidwe mwa zamphumphu zopanda chilema pakudza kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ili ndi phunziro limene tinali nalo kapena nena kuti takhala nalo kummawa kuno, limene timaona umoyo wa Chikhristu, kuti kodi munthu akakhala nena kuti wamulandira Yesu Khristu chimachitika nchani, kodi pamakhala zinthu zina zimene zimaoneka kuti zasintha kapena kuti zimene zimasintha mmoyo wa munthuyo. Ndiye Baibulo latifotokozera momveka bwino kuti pali kusiyana ndithu, kuti munthu ngati wabadwa mwatsopano, ngati munthu ali ndi mzimu wa Yesu Khristu amachita zatsopano, chifukwa chonena kuti wafa ndi kuuka ndi Yesu Khristu. Kutanthauza zonena kuti munthu amene wabadwa mwatsopano amaonesera zipatso, amakhala kuwala pena paliponse pamene akhoza kukhala ingakhale kuyenda. Monga Baibulo lifotokoza kuti sizingatheke kuyasa nyali ndi kuyiphimba, komano umayika pooneka kunena kuti iwalire. Kutanthauza zonena kuti Baibulo lifotokoza kuti uonetsani kapena kuti walisani nyali zanu, ndiko kuonesera zimene zili mkati mwa ife, ndikuti akuti pakuona zimenezo anthu akalemekeze Atate wanu okhala kumwamba.
ili ndi phunziro limene ndithu tidali nalo kumawa kuno, ndikuti ngati munthu ali wolengedwa watsopano kapena ngati munthu ali mwa Khristu Yesu ali wolengedwa watsopano, zakale zapita ndipo taonani zakhala zatsopano. Akuti izi timazilandira kuchokera kwa Mulungu, chidayikika. Kotero kuti okondedwa, tikuyenera tidzitsimikizire tokha ngati tili mchikhulupiriro, ndipo munthu amene ali mchikhulupiriro akuyenera kukhala otsimikizika ndipo osamva kutsutsika, ndipo akuti zikachitika zimenezo tili nako kulimbika mtima mwa Mulungu. Mulungu adalitse mawu amene tinali nawo kumawa kuno. Amen. Amen. I think because I've been here, what did he say? All right. So tipemphere. Mukwezeke ndi kutamandika inu Atate amene mmakhala kumwamba. Tikuthokoza chifukwa cha nthawi yabwino imene munatipatsa kuti tikhoza kuwerenga mawu anu, ndikuti mukhoza kulankhula ndi mitima yathu ndi kutilimbikitsa ndi kuti tikathe kupita chitsogolo wauzimu. Atate, tingasiyanisidwe bwanji ndi anthu a dziko lapansi? Mwationetsa kunena kuti pakuyenera pakhale kusiyana, ndikuti olo munthu atakhala kuti akuchita chokhachokhacho wa dziko lapansi ndi mwana wa Mulungu, pakuyenera pakhale kusiyana. Kutanthauza kuti Atate, munga Baibulo likufotokozera, munga mawu anu akufotokozera, sitingathe kuchita izi mwa ife tokha. Tikudalira inu kuti mukathe kutitsogolera, kuti mupitirize kukulitsa chikhulupiriro chathu, mutitsogolere ndi mzimu wanu amene munatipatsa, ndipo kuti tikakule tsiku ndi tsiku kupyolera mu kuwerenga mawu anu, ingakhale kulankhula nanu kupyolera mu pemphero. Tsogolereni, tichitireni chifundo, ndipo inu mukule, ifeyo tichepe. Mudalitse abale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali amene akuyitanira pa dzina lanu. Mu dzina la Yesu Khristu apemphera. Amen. Amen. Yeah, nathokoza kwambiri. Makufuna kupereka just ndemanga imodzi. Yeah, pali verse nake makufuna kuwerenga. Of course simunayikhuze komano the verse yadada kuti I think pana nthani yake moyo wanga ni inkandivuta kwambiri kuvesesa. Ndi Ahebere chapter 6 verse yakuti verse 3 kambira 3 masika musatino, ndipo ichi tidzachita akatilola Mulungu, pakuti sikutheka kuwakonzanso atembenuke mtima iwo amene ananinkhidwa pa nthawi yake, nalawa mphatso yakumwamba, nakhala olandiridwa naye Mzimu Woyera, nalawa mawu okoma a Mulungu ndi mphamvu ya nthawi ili kudza. So verse ikukamba chinthu china nakuno, munthu amene analandira mphatso ya Mzimu Woyera, right, ali ndi zovuta kuti mumutani mubwezeso. So nomwe nthawi ameneyo ndinkakhulupirira kuti no pamene ndabadaso maso pano, right, ndikuti niliyani ukakhala wabadaso maso pano, right, ngati munthu umakonda let's say zinthu ngati kumamowa, right, kapena umakonda kupeza na kuti no just kulalata, right, ngati zimene anazipanga list Paulo, right, ndewu ukaduka, right, ndi zina zotero. Okay, munthu abadaso maso pano, kodi zinthu zimezi ndoti no sizingazapangenso affect mwa njira ina iliyonse, right. So pamene munthu wabadaso maso pano tipeza na kuti no chimene chikusintha ndi chani? Ndi moyo umene uli nawo, right. So moyo umenewu, moyo wako ndi moyo wa Mulungu zili ngati nozalukana, mukuona. So palibenso kulekana pakati pa iwe ndi moyo wa ndani? Wa Mulungu. So focus ili kumeneko, because tikavezesa structure ya tchimo ili pawiri, right, zimene anthu timaona ziwaso za tchimo.
ndiye uchimo ndiye yani uchimo ndi kulekana pakati pa iwe ndi ndani ndi mulungu, right? So pamene munthu alekana ndi mulungu zipatso za tchimo zimakhala zotani zikubwerera, komano pamene mzimu wa mulungu ndi mzimu wake walumikizana ndio tino kulekana kuja kutani kulibenso. Zipatso zimene zikubwera uku zimakhala zipatso ndani za mulungu, right? Komano chimene tigaziwa chitani pamene abada somaso pano chimene chasintha ndi mzimu wako, malingaliro ako, mathoughts ako, thupi lako lili yani lili akale, right? So utapeza tani iwe ndi munthu ubada somaso pano moni fire training imene unakhala nayo, right? Umapeza tani walakwisa chinthu, okay? Komano sumakhala ukukhazikika mu chimene chifukwa yani moyo wako ndi wa mulungu ndotani ndolumikizana, mulungu amakuphunzitsa, right? Komanso mulungu amapasa chigonjetso pa zinthu zimene zili mujani zimaoneka zakale mu moyo wako, right? Zimene zikukhala ngati zifuna ziphukireso chifukwa yani sizolumikizana ndi yani ndi moyo wako, so umadana ndi zimene sizolumikizana ndani ndi moyo wa mulungu. So verse iyi ikupanga focus ponena kuti ndizosatheka kwabwezeresa so iwo amene analako kumphaso ine ndikakhulupirira ngati uno okay ndabatanso paso pano nedalakwisaso ndeti ndizosatheka so kuti ndibwere no. Verse ikamba zonena kuti no pamene wabatanso maso pano, right? Iweyo ngati wasankha onena tuno ukulekana ndi mulungu forever, eti ndikumutaya zimakhala zovuta kwambiri kuti munthu uja mumutani mubwezereseso. Sizikamba kwa munthu amene akukula mu Khristu. Ine ndikabana panso pano mzimu wanga uli perfect, eti ndino wangwiro mu moyo umene ndalandira, right? Keda kuno ndi makulu ano muchikhalidwe muchiziwiso nkona timakhala ndi nthawi ino tiphunzitsane mawu, right? So 103 verse 5 anengowerengaso mchichewa Bible imandisangalatsa so because ndimene ndithandiza kupanga verse kwambiri verse 103 verse 5 no ndipo mudziwa kuti iyeyo anaonekera kudzachotsa machimo ndipo mwa iye mulibe tchimo. So tikaona Yesu Khristu, right? Iyeyo anabwera kudzachotsa yani kudzachotsa tchimo, right? Tikaona Yesu Khristu mission yake inali imodzi kudzachotsa tchimo la dziko lino lapansi. So funso limakhala kuno kodi tchimo la dziko lapansi inali yani? Tchimo la dziko lapansi kunali kulekana pakati pa iyeyo ni nani ndi mulungu, right? Kuchotsa kulekanisa kumene kunalipo pakati pa ifeyo ni nani ndi mulungu. So Yesu anachotsa chimenechi kuti ife tonse tikatikhale kuti oyanjana pamodzi ndi nani ndi mulungu, and focus yathu ikhale kumudzi wa mulungu, kukhala pamodzi ndi mulungu, and zonsezi ntchito zathu zimabwera as chosatira, just as mamuna ndi mkazi akakhala ali pachikondi akwatirana ndikukhala pamodzi ngati banja, ana amabwera as a byproduct of chikondi chawo, right? Sizoti mkazi amanati ndifuna ndikasakana kuti ndikakhale pa banja, no, umasaka mamuna ndikukhala pa banja kina kwa ana amatani amasatira. So that was just my comment, brother Kelly, kuma tuweze kufanya utenga amene anatipasa. All right,